Moin. Plattdüütsch lehren. Plattlex Nummer 6. Op den Buernhoff. Moder ehr Öllern, de Kinner ehr annern Grootöllern leevt op en Buernhoff. Oma helpt noch in un üm dat Huus. Opa is heel tüdelig un bruukt Dag un Nacht Hülp. Moder ehr Broder un sien Fro, de Kinner ehr Unkel un Tant, bedrievt nu de Bueree. Jümmer Kinner hölpt veel. Mehrstendeels is de Bueree en Melkhoff. Dor sünd veel Köh un en poor Zegen. De Melk gaht na en Meieree. Op den Hoff hebbt se noch en poor annere Deerten. De Katten fangt Müüs. De dree Hunnen bewacht den Hoff. Un veel Höhner sünd dor ok. Oma versorgt de Höhner. Se gifft jüm to freten un to drinken. Elk Morgen sammelt se de Eier. Af un an hölpt ehr een vun de Grootkinner. Oma is ok veel in de Köök. Se kaakt un backt geern un goot. Man ehr Söhn sien Fro kann dat ok bannig goot. Mal is de een in de Köök, mal de annere. Mehrstiets is Oma bi ehr süken Mann un versorgt em. Licht to is dat nich. Heel trurig is dat. Bi Tieden weet he nich mal, wokeen sien egene Fro is. Op den Hoff is ok en Kruutgoorn. Dor hett tomehrst de Buernfro dat Seggen. De mehrsten Gröönsaken gaht na Wekenmarkten. De Buernfro kümmt ut Däänmark. Se snackt Däänsch mit ehr Kinner. Eenmal de Week ünnerricht se de däänsche Spraak in de Stadt. De Buernkinner hölpt to Huus un gaht na School. Twee na de Dörpschool un een na de Stadtschool. De Kinner köönt Plattdüütsch, Hoochdüütsch un Däänsch. In de School lehrt se ok Engelsch. In de Freetiet fohrt de Kinner geern Rad op Padden dörch Feller un Wolden, faken tosamen mit jümmer Frünnen. De Jung un sien besten Fründ gaht geern tosamen angeln un swimmen. Tschüüs. Wees bedankt för't Rinkieken. Nich vergeten: Leven is Leven un Lehren.